Et bonjour tout le monde. Ce soir je fais un bon petit cochon à la broche, au feu de bois. Regardez comme il est magnifique. Dans un beau petit village qui s'appelle Moleg. Je ne connaissais pas d'ailleurs. Voilà, les bonnes patates, le bon petit cochon, toujours au feu de bois, avec le petit plumeau romarin. Voilà. On fait tout dans l'amour, nous. On fait pas semblant. Regardez comme elle est magnifique. Mais ça fait bien doré. Ah mais lui il est content, il sourit. Voilà. Voilà. Bon, si vous avez besoin de renseignements, surtout n'hésitez pas. Je suis là pour ça. M'envoyez un message, vous m'appelez.